Baik teman-teman, hari ini saya berada di lokasi di mana lokasi saat ini saya lagi perbaikan jalur karena kabel jaringan yang kita pasang ke wilayah pojok terputus akibat mungkin ada mobil besar. Nah, itulah jalur kabelnya ke situ akibat mobil besar sehingga terputus. Nah, hari ini saya akan mencoba menyambungkan ulang dengan cara memasang pas konektor fiber optik dengan cara manual pemasangannya. Ini master pemasangan, akan mencoba menyambungkan pas konektor secara manual. Secara sudah dipotong terlebih dahulu kabelnya nih, tapi belum dikelupas biru. Pasangkan dulu. Sudah dibuka seperti itu, dikupas menggunakan pisau cutter supaya jadi yang terlihat hanyalah lembaran putih. Diratakan, lalu dipotong, lalu dikupas lagi ya. Dibersihkan yang birunya supaya putih saja yang kelihatan. Untuk ujungnya, wah itu jangan sampai patah. Potong patah. Bio mana? Nah, ini cara awal dari awal. Dibuka dulu kulitnya sampai kelihatan yang fiber optiknya. Setelah itu diukur ya, nah sampai serata itu. Setelah itu lalu kita kupas, yang birunya dibuang ujungnya saja supaya kelihatan putih. Nah, hati-hati karena ini rentan patah sekali ya. Hati-hati. Nah, setelah bersih putih seperti itu, lalu kita akan coba memasukkannya atau memasangnya ke dalam pas konektor atau paskon ya, yang disebut pas konektor. Lalu kunci pelan-pelan, lalu kita